arkadaşlar, bugün Aybike ile birlikte böyle bir kutuyu açacağız. Değil mi Aybike? Hı hı. Bunun içinde ne var Aybike? Oyuncak. Ben bilmiyorum değil mi? Bilmiyoruz zaten. Yeni aldık. Marketten al. Tamam da Aybike bu yumurta mı? Hı hı. Şimdi kaçalım bakalım ne varmış. Bak iki tane. Bunlar bandımız. Tamam mı? Dur. Arkadaşlar biz bunu BİM'den aldık. Topi aldık. Dur, topi mi? Evet, topi aldı. Gördüğünüz gibi şöyle bir topi. Şimdi biz bu topiyi açacağız değil mi? Açamadım ben. Sakızımı çıkartayım da. Evet. Ay açamadım. Yakınımız. Oha! Ne çıktı? Aç. Ağaç mı? Dur bir saniye. Kafanı çek, kafanı. Aç. Böyle bir tane balık var. Bu neymiş? Neyse bir yapalım. Köpek o köpek. Bir yapalım. Benim de açamadı. Hı? Açsana. Dur bir saniye. Hadi gel. Bakalım benimkinden ne çıkacak. Seninkini bir açalım. Aa, dişim acıdı ya. Oh. Tren. Tren. Aa, yapılmış tren çıktı ama bir tane tekerleği yok değil mi? Hadi. Bak burada tekerleği. Tak. Aa, dur bekle ama ilk önce ağacı yapalım. Evet. Şimdi bu nereleri takılacak? Toprak. Dep. Böyle mi? Abi bak yaptım. Ne yaptın? Bak. Balığı trenine bindirdi. O tren mi? Abi. İyi de bu nasıl olacak ya? Anlayamadım ki. Taksi tren mi? Şimdi Taksi tren mi? bilmiyorum da bu nasıl takılıyor acaba? Taksi tren mi ya? Bilmiyorum. Tren, taksi, taksi, o taksi. Taksi, taksi. Tren. Hayır, taksi. Tren. Yay, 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 yay. Abi deniz Buralar da kızı. girmiyor. Bu deniz kızı. Bak o deniz Böyle bir şey oluştu. Çünkü ancak buraya giriyor. Evet, buraya giriyor. Bu buranın bir parçası demek ki. Abi, o deniz kızı. O deniz kızı. Abi, Hı? deniz kızı. Hayır, o balık. Bak deniz kızının kolları var. Ne? Bak deniz kızının kolları var. Evet var ama deniz kızı değil, o balık. Evet ama balığının kolu olmaz. O kol değil ki. Bak, bu takılmak için. Nereye takılıyormuş bu? Evet. Oraya takılıyor galiba. Bu mu, o mu? Şimdi kol... Ben yapayım. Aa, dur, ver. Ay koldan takılıyor. Bak bunu nasıl yapıyoruz biliyor musun? Aa, şunu şuradan kafasına geçirmem lazım. Zaten öyle oluyor. Düştü. Anca böyle oluyor. Değil mi Aybike? Anca böyle oluyor. O niye bozdun? Ben onu yapmıştım. Ver. Bir dakika. Bakın. Böyle mi? Böyle mi? Ya öyle değil işte. Dur. Sen dur. Dur. Ya tarafa mı takılacak acaba? Arkadaşlar. Ha, buraya gir. Bu tren mi? Taksi mi? Taksi. Aa, bak böyle bir şey oldu. Hı? Aa, dur. Yoksa dur, nerede? Ha, onun kapağı burada değil mi? Evet. Bu buraya giriyor. Evet. Ay, az kalsın kuruluyordu.
Belki benim dengesizliğim yüzünden. Ay, ben yapamıyordum o treni. Ben daha küçüğüm değil mi abi? Ha? Ben daha küçüğüm. Ben onu yapamam değil mi? Arkadaşlar Aybike neydi? Trende olan yumurtayı açmış yapmış. Yapamadım değil mi? Yapamıyorum. Abi bu girmiyor ki. Bu buna giriyor çünkü. Evet. Hatta bakın burada yazmış. Adam hem yazıyor hem de yanlış diyor ya. Böyle bir mallık olmaz. Nereye takılıyordu? Buraya mıydı? Ha, evet bura. Bu sonraki parçası nerede? Aa, dur. Bu da buraya mı? Bak Aybike, gördünüz mü arkadaşlar? Böyle bir şekil oluşuyor. Benim oyuncağım düştü. Nereye düştü? Oha, nereye gitmiş? Su saçılmış. Şu an zaten bunu kullanmayacağız. Yapıp da oynayacağız. Ama bu nasıl şey yapıyor? Şuna takalım şunu. Şunu şuraya Allah Allah, bu nereye takılıyor? bir. Tamam mı? Neyse bitti ya. Aybike bitti. Şimdi benimkini yapalım. Dur. Bunu nereye koyacağız bilmiyorum. Arkadaşlar böyle bir şey oluştu. Gördüğünüz gibi. Çok güzel oldu ama ha. Değil mi? Su parça. Ama şunu anlayamadım. Buraya bak, bu buraya. Şu ne? Şu ne? İşte ben de bunu çözemedim. Ama böyle bir şekil çıktı. Bence güzel oldu ya. Şimdi getir treni ve tekerleğini. Bunun tekerleği arkadaşlar. Şurada bence belki görüyorsunuz. Burada kanca var. O kancaya takılıyor bu tekerlekler. Ana içeri gitti. Takmak da zor ya. Gördüğünüz gibi çok rahatça bir şekilde gidiyor. Bugün 2 tane güzel bir şey bulduk. Ama burada 3 tane parça kaldı. Bu parçaları bilmiyoruz nasıl yapılacağını. Neyse boşver, ben onu video dışı yaparım. Bugün de Ayça, bugün biz ne yaptık? Su sürprizimizlerden ne çıktı? Bunlar çıktı. Bir doğa oyuncağı çıktı. Bir tane tren oyuncağı. Ve arkadaşlar tam da aşağıdaki kısımlarda kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.